Os nad ych chi'n gerddorol, neu'n farddonol, neu'n grefyddol, neu falle wedi mynychu Prifysgol Aberystwyth rhyw dro, mae yna siawns go dda bo' chi ddim yn gyfarwydd ag athrolyth William Williams Pantycelyn. Ond, os ych chi eriod wedi gwylio tîm rygbi Cymru'n ware gartre yng Nghaerdydd, mae yna siawns arbennig o dda bo' chi yn gyfarwydd gyda'i waith e. Gaid mi oedd o Great Jehovah, a phwy yn wir sydd ddim wedi clywed a'i dyn nhw wedi morio canu y geiriau anfarwol Bread of Heaven, Feed Me Now and Evermore, a'r gair rygbi, neu'r wrthwytro rygbi. Felly mae'r cysylltiad yna'n sicr rhwng ni heddi fel cenedl a'r Peirgyniedydd. Y cwestiwn amlwg felly yw pam William Williams Pantycelyn? A'r ateb yn syml iawn yw taw fferm Pantycelyn oedd ei gartre fe, ac mae'n parhau i fod yn gartre i ddisgynyddion e hyd heddi. Wel, fi'n perthyn i William Williams. Fi yn chweched cenedlaeth o Williams, o un o merched Williams, oedd y bechgyn dim plant, o'r ferch Sara. Fi'n credu bod yn eitha da bod ni o'r un tylwth a mae'n neud y peth yn bach mwy real o'r ie. Wel, wrth gwrs oedd pobl yn sgrifennu emynau cyn Williams Pantycelyn a wedi Williams Pantycelyn, ond fe rhyw ffordd yw tad yr emyn cynulleidfawol Cymraeg. Gyda Williams Pantycelyn, ni'n cael rhywbeth arbennig iawn iawn. Os mae yna ddiwinyddau, ni'n cael y Beibl mewn i benillion, ond ni'n cael yn benna oll ei brofiad e. Profiad o'r galon, mae'n siarad o'r galon. Felly oedd Williams yn canu beth oedd yn ei galon e a beth oedd yng nghalon pobl oedd yn gyffredin iddo fe. Fel cwtyn ifanc, fe gafodd e droedigaeth tra'n gwrando ar bregethu tanllyd Hywel Harris, un o arweinwyr y diwygiad Methodistaidd yng Nghymru. Ac fe ddaeth Williams yn benderfynol o ledu syniadaeth y diwygiad. Oedd e'n trafeili ar gefen poni, yn mynd teithio canodd o filltirodd y flwyddyn i bregethu. A yn ogystal y phregethu, bydde fe'n gwerthu pamffledi o'i emynau. Yn credu gath y cyntaf i gyhoeddi'n 1744, ac ar ôl hynny oedd yna 10 o gasgliadau bach o'i emynau fe'i hunan. Ynghyd â gwerthu pamffledi, roedd e hefyd yn gwerthu te mwyn cynnal ei deulu. Roedd ei dad yn mewnforio'r cynnyrch o India, a dyma depot personol Williams ym Mhantycelyn. Heddi, mae emynau fe bod ti bod ym mhob un casgliad. Mae fe'n torri unrhyw ffin enwadol yn llwyr. Mae'n casgliadau'r enwadau angydffurfiol, yn casgliadau'r eglwys yng Nghymru, yn casgliadau'r undodiad, yn casgliadau'r catholigion. Felly mae'n rhychwantu pob peth yng Nghymru a mae'n dal yn boblogaidd felly. Ers ei farwolaeth ym 1791, mae eglwys Llanfair ar y bryn ger Llanymddyfri, lle bedyddiwyd a'i gladdwyd, a fferm Pantycelyn hefyd, wedi dod yn noddfa i Bererinion o 4 ban byd. Y trip mwyaf fi'n cofio yma oedd Pererindod cynta'r Methodist gyda Gomer Roberts oedd yn trefnyd, a oedd wedi gweud bys y 4 bys yn dod, a halodd ei weid wedyn byddwn ni'n 7, a erbyn y dornod oedd 82 o fysys yma. A nod bu oedd hi'n dipyn o broblem i'r bysys yn yma. Mae'r gwledydd tramor yn gwybod am William Williams, a mae crefydd yn fawr yn y gwledydd yna, ond fe, maen nhw'n canu emynau fe, maen nhw wedi bod yn y tŷ yn canu emynau Williams. Dyma rhywun sydd wedi cyfrannu at fywyd ni fel cenedl, at yn iaith ni, at yn diwylliant ni ac at yn hanes ni, ac yn sicr mae werth i ni gofio amdano fe.